Aria for 3! Ko te papa o Tūārangi e tū nei pōkai runga pōkai raro wāwāhia te tāuwhirangi patupatua te tāuwhirangi Ka marewa atu tahi ka rere a Tautoru ka eke ki te paki o Matariki Pai mārire ki a tātou katoa. Ā, ko hau tēnei ko tō koutou tangata, ko Aukaha Dixon e noho nei hei reo, ā, whakataki i te āhuatanga ki tā tātou kaupapa. Ā, ko Tāne Kaha Māriu taku ina, he uri tēnei nō Ngāi Tūhoe, nō Ngāti Tūwharetoa hoki. Ko au tētahi o nā kaipāpāho i te rangi nei. Ā, tēnā koutou, ā, e te iwi e kai taringa mai nei ki te āhuatanga ki tā tātou kaupapa. Ā, hoi anō ko nā kāpene ērā, ā, e whakarite ana. Ā, hoi anō, ā, hei whakataki ake i te āhuatanga ki tēnei kēmu, ā, ka whakatākina ake i, ā, ka tākina ake i konei te ingoa o ngā kura ā-iwi, ā, ko Toi Ariki, ā, Kura Tama raro iho i te 18 pakeke, ko Te Ihi Hēmopo, ko Nathaniel Tāne, Ā, ko Te Kehu Kerr, ko Maihi Kia, ko Titali Āhio, ko Hiarangi Rangihau, ko Taukē Hemopo, ko Moeri Smith, ko Eru Harawira, ko Kobe O'Callaghan Solomon, ko Haami Ririnui, ko Te Whakatūwhera Tata, ko Dayton Douglas, ko Te Reiwhati Chakiwai, ko Terence Kiwi, ko Hākopa Waerea Gates, ko Kāwana Heke, ko Whare Reina, ko Kira Parkinson, ā, Ko Tajay Douglas, ā, ko Porourangi Craig, ko Brigham Jack Kino. Ā, i te taha Pasifika, ko Mauri Marshall Āmai, Brimsey Marshall, Te Are Taiapo, Zayden Port, Sam Dibben, Dane Hargraves, Jamie Gillen, Fergus Byers, Rico Kelly, Ezekiel McNeil, Dane Nathan, Cash Farmer, Charlie Stewart, Carlos Milne, Taylor Simpson, Joseph Asiu, Junior Taumata, Taka Kabuati, Marco Milne. Ā, tēnā rawa atu koe. Kia mōhio mai koutou e kare mā, ā, mei kore ake ngā ingoa e whai ake nei, ā, kua kore rawa tēnei kaupapa, nō reira me mihi ka tika ki a One Foundation, ā, ko rātou, ā, e noho nei hei tūāpapa mō tēnei kaupapa, nā rātou nei nā Kākahu Kura Ā-Iwi, nā rātou anō hoki. Ā, tō tātou pāpāhotanga mataora, ā, i whakahuruhuru kia pai ai te rere. Ā, ko te Pacific Island Rugby, ko Pacific Island Community Trust, ā, ko Toi Oho Mai anō hoki, ā, tērā. Ana, kua hui te marama, ā, nā poi nei, ā, e rere ana nā, nā puha, nā karanga taua. Ana, pai. He uri hoki a Te Reiwhati Huiārani me Eru ki au, ā, Mō koutou e mōhio ana, he toki a Te Reiwhati o nā mahi eke hōiho i nā mahi radio i Aotearoa nei, tuatahi ia i roto i ōna mahi, a Eru Harawira. A he toki ia ki ēnei momo mahi, a Huiārani. A, āe, he toki hoki, hoki ia ki te tākaro i tēnei kēmu whutupōro. Āe, te wāhi ki a Te Kehu Te Kehu Kern o Te Wharekura Mauo, ā, koia kē te, te karafu koura, ngā Golden Gloves mō tēnei mahi te mekemeke roto i te rīngi, ā, koia te toki ā, mō tēnei mahi roto i tōna reanga. Ā, ēnei, ēnei tama nei ka tae anō ka heke mai i te, i te terenga tuatahi mō tēnei mea mō te whutupōro i roto i te haikura, te nuinga o rātou, ā, nō te kura tuakana, nō Ā, he tau 11, 12, 13, ā, raro iho i te 18 tau te pakeke. Heoi anō, ko nā kura ka whakaingoa ki roto i ēnei tīma i te taha Toi Ariki, Kura Tama Under 18, 2022, Te Wharekura o Mauao, Te Wharekura o Ruātoki, Tauranga Boys College. Pai e kare mā kia mōhio mai koutou kia are anō kia tae mai te, te rārangi mō ngā tīma o roto i te tīma Pacifica hoi anō kia, kia mōhio mai koutou ā, ko te hono tēnei o te Moana Nui a Kiwa. Ā, āhua kāpuapua ana i waho heke mai ana te 94 te pāmahana, ā, ko te uri kāraerae te pupuhi nei tā māua ko Tāne Kaha Tēneti, te mana kuia ka kore, ā, te wairua o runga i te where, i runga i te whīra e rere pēnei, ā, me tō māua tēneti hoi anō ko te mea nui, Ā, kua mahana a roto i te āhuatanga ki tā tātou kaupapa, mutunga kē mai nei o te motuhake, ā, koia, ā, ko te noho o te whutupōro hei kauwaka mō tēnei mea mō te kotahitanga o waenganui, ana, i te tīma Pasifika me te tīma o nā kura ā-iwi. Hoi anō, whakatika ana te tīma nei, te tīma Pasifika ka riro mā rātou te whana tuatahi, te whana tukutahi, te whana kaitauā. Ana ko Cash Farmer tēnei ka kikihia i te pōro. A ka pai, kua kiki, kua rewa, kua eke ki te toi o ngā rangi kua hopukia. Ana kua rere whakamua, kua tukia, e, he tukinga nui tēnei te haere ake nei e kare mā, he kakari nui tēnei, tēnei te haere ake nei. Te Kehu Kerr. Ā, ko te tīpare mā tērā, ko te tīpare tēnā, e hiki nei te āhuatanga ki, uh, ki a ia. Ko Terence tērā, nō te kura o Ngai o ngā tau tama tāne o Tauranga Moana. E whakatika nei e tāwharau nei. Ā, ko Eru Harawira tērā, tērā, mangumangu tērā. Me tōna whanaunga ko Kobe tērā. Hmm. Ā, ko Heru anō tēnei e te ahua nei he Ā, ko Kobe tēnei kua tukia ki raro. Kāre anō kia hipa i tēnei rārangi hoi anō ko te mea nui. Ā, he tukinga nui tēnei te haere ake nei. He pakana kei te haere. Nā, he pakana nui. E tōia ana mā te tīhāte, e tōia ana mā te mūrete o muri, te kanae me kī. Ana kua whanahia te pōro, kua hopukia, kua rere ki mua. Cash farmer tēnei. E tama te ahua Toki nei. Toki ki ēnei momo mahi. Ā, he tāne kē te, te hanga o ētahi o ēnei e poi nei, hoi anō. Kāre anō he rite te kātata o te rangatiratanga ki a māua ko, ko Tāne Kaha nei, ko Te Rāwhiti Haka e noho nei. Ka pai. Kua rere ki mua, kua tukituki, pakihiwi maere. Pakihi, he, he, pakihi, he maere nā pakihiwi, he whetū nā kamo. Kua rere. Kaore e kore, ā, ko te reo tērā e whakawhitihia ana ki runga Ai i te whīra ki runga i te papa o Tātāwhāinga ki te kauhanga o te riri. Ana, kua tukuna te wihara a te rewherī. Kei a wai te hoa. Ko te kauhau tēnei ki, uh, ki te Puke. Ki te Puke Sports and Recreation Club e kare mā. Uh, o te papa tēnei e noho nei hei tāwharautanga mō tēnei kaupapa. Uh, uh, inanahi, uh, e, I te kakari e haere ake nei, nanahi i kotahi ai a te noho a ngā tīma nei ki runga i te marae o Tūtereinga, mō ngā tāne, mō ngā wāhine noho tahi ki te marae o Paparoa. Hoi anō ko te kakaritanga tēnei, tuatahi nei, kua rere anō te pōro, kimihia he āputa, kāre anō kia kī. Kua rere anō te pōro, kua tukia ki raro, kua turakina ki raro. E noho takakau ana te pōro ko Terence tēnei. Ai, ko Toi Ariki tēnei e hiki nei te ahuatanga ki tēnei kaupapa. Whakatika nei. Ko Hanahia. Kua rere ki waho, ka pai. Oh, te ahua nei, kua rere ki tētahi o nā whare o te takiwā nei. E, pai ke ake mēnā i tū ki, ki te, ki te karapu o Rangiuru, karekau he whare i tērā ka taha. E hoa. Ui, ara mai wene, ara mai wene. Whakakanohi ana a Ruatoki e hīkoi i muri rā. Ai, kei konei nā, nā pūru o Ruatoki e titiro ana ki nā wāhine o te ihu o Te Arawa e takoto nei. Ara mai te mātakitaki te tīma wāhine. Tēnā pea, tino anuanu ana nā tāne. Ai, penei me nā mea o Ruatoki. Engari ahau. Ei! Kia ora, kia ora. Ka pai, ko te rārangi waho tēnei. Kua hopukina, kua whiua, ko Eru Harawira tērā, ko Kobe Solomon tēnei, ko Moeri Smith tēnei e kakari whakamua ana, e anga whakamua ana ki te rārangi piro, ā, kua turakina ki raro e tama, mutunga kē mai nei o te hīkawetanga nui. He pātai tāku, i mahi a rātou i te haka i te tīmatanga? Ā, karekau noa iho. Ā, kore, ā, he āhua koretake te haka i te ata nei i tā mātou wehetanga atu i te marae o Tūtereinga. E, maumau te pai o te kaikōrero. Maumau te pai o te kaikōrero. Ā, i te haka koretake. Maumau, maumau hā, maumau wā, nā, karekau, karekau. Ā, ko te manako nui, ā, ka puta i a rātou ā, te haka hei te paunga o tēnei terenga tuatahi nei. Ā, Terence tēnei, nā Tauranga Boys College. Ai, engari mua rā nō te wharekura o Murwell. Nā reira kei wana pūkenga, ā, kua whanahia atu te pōro ki waho. Haere kore kua hopukina e te Hayward nei, e te Aramahau rānei. Ā, hoi anō, kia mōhio mai koutou ko nā kaiako, ā, o te tīma nei, o te tīma Ā, Toi Ariki nei, ā, ko Te Aihe Toma, ā, nō roto mai ngā rārangi ā whakapapa o Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui, ā, rāua tahi ko Quade Tapsell, nō roto mai o Ngāti Porou, ā, nō Tai Rāwhiti, ā, ka mutu, ā, nō Ngāti Whakaue. Ā, rāua tahi e tukituki ana hei āpōpō ki a Tauranga Sports, rāua tahi tērā e tīmata ana mā te puna, Mā te tīma matua o Te Puna, a kāti kia hoki mai ki te kēmu e whakarite ana kia rārangi waho. Kua hopukina te pōro kua whiua ki raro. Pāmi ririnu tērā. Te āhua nei āe. Kite ana i te mūrete e rere whakamuri ana, anō he hōiho, anō he raiona. Kua rere anō ko tau kē tērā, ko tau ke hēmoko. Anā, ko te ihi tērā kua turakina ki raro. Kia mōhio mai koutou e kare mā. Ā, mehemea ka mutu ohorere nei nā kōrero, ā, ko te take kei muri i tērā, hei roto māua i tētahi tēneti e noho ana. Māna, māna, maihara a au kaha e pupuri i tō tāua tēneti. Āe, maunga, maunga, māku maunga nei a tā tāua, tā māua nei tēneti e, e pupuri. Hoi anō, kua rere anō te poro, hoi anō, kua āhua Patahia ērā matimati, kua turakina te pōro ki raro, kua tirikohu. Kua taka mai te hūpē a nā tama nei. Kua tautauhia te parao, kua tautauhia te parao. Ka pai, oi tukinga nui tērā pakihiwi maere. Tērā pea nāku ia i ako. Ā, ko te kehu kē tēnei kua hoki mai me tana tīpare mā. Me ana karafu kaura, ko te manako ia kāre ērā karafu e whakamahia i runga i te whira. Kei hea ōna hoa? E, karekau noho ōna hoa. Te, te āhua nei, kei muri kē. Kei muri kē nei. E, titiro tērā tāne, he mau, mau pāhau, e hoa. Mau pāhau, e hoa. Pai kē ake mēnā i parei mā te tīma matua o nā pākeke. 30 ana te titiro o tōna pakeke nei. Āe, tika, tika tonu tāhau. Ana, kua piri mai a ngā poumua nei ki te kakari, a i te nonoke. Ana i nā tamatoa e pakari ana i, i runga i te uma, uma pokapoka a Tūmatauena. Kia ora, ko te kauhanga o te riri tēnei, te whakatutū nei, a i te puehu. Hoi anō, ko āhua mākū tērā puehu, ko a paruparu. Ko a paruparu. E. Engari makariri tonu māua i roto i tō māua tēneti. Ahakoa kei waho rā rātou e whiua ana e te hau e te ua, kei konei māua e noho mahana nei i te makariri o tēnei tēneti. Kei te wiwiri nā waewae. Āe, āe, kei te wiriwiri nā pōna. Hoi anō e mahana ana a roto i te āhuatanga ki tā tātou kaupapa. Kia ora, kia ora. Mārama. Tauhā. Ī. Ka pai. Kakaritanga nui tēnā ko Nathaniel Tāne tērā tētahi o ngā kāpene. Heoi anō e te iwi, he mihi atu tēnei ki ō, ki nā sponsors, ā, ki a One Foundation mō nā kākahu me tēnei ā, live stream e mātakitaki nei i a koutou. Ā, he mihi hoki tēnei ki a Pacific Island Rugby, Pacific Island Community Trust, rātou ko Toi Ohomai. E hoa, te āhua nei kua riro te pōro ki roto i te wirewera kei muri rā. Ā, tēnā, tēnā herehere, te ngāeheehe kei muri rā. Tōia mai e nā Tūhoe nei tō rātou whārua. Hei tāwharautanga mō tēnei kaupapa kua kuhu atu tētahi o te hau kāinga ki te kapo ake. Tērā pea kua hoko mā runga Trade Me. Ana, kua, kua, kua tīkina hoki Tarawī tērā, ko Wāwī tērā e haere ana ki te kimi. Nā pūru tapu o Ruatoki, taua pōro. Nā pūru mutunga kē mai nei o te tukituki kaha, mutunga kē mai nei o te pakihiwi maere. Anā, ko Eru tērā tētahi o nā pūru, hoi anō te āhua nei he kau kē. Ui, ko Terence tērā e kakari whakamua ana. Ā, kua tiri, kua hukeraro hoi anō, kua tū anō. Hoa, ara mai te pai o tēnei tukinga e kare mā. Karekau no oh, ko hupukina e te tāne nei. Ui, ko Benji Marshall tēnei ke mōhio mai koutou nāku e ia ko pēhea te oma. Ko hau tēnei oma na e karekau noho i turakina ki raro. Kua piro, kua piro, karekau noho i piro, karekau kua hanahia ki waho. Ah, ana, ana. Ah, ko Kobe Solomon tērā i hopu i tērā. Mārā ake, ko Brimsey tōna ingoa. Ah, ko Brimsey. He uri nō Benji Marshall, nō reira. Ai, ai. Ka kitea te hua i taua Ai, titiro mai e te iwi, kai, kai taringa mai e te iwi, kai whatu mai. Ā, koutou mā, anei ki te parahutihuti o nā waewae mutunga kē mai nei o te parahutihuti mēnā i maroke te papa ko tutū i a ia te puehu. Hoi anō i turakina e tō tātou tangata nei e Kobe Solomon, tōna whanaunga Kobe O'Callaghan Solomon, kia manawanui mai, Kobe O'Callaghan Solomon o Te Wharekura o Maua nō te tīma o Toi Ariki. Kua rere anō te pōro. Ā, ko nā kāpene o te tīma Toi Ariki nei, ko Moiri Smith, ā, rāua ko Nathaniel Tāne, rāua tahi nō Te Wharekura o Mauao, ā, nō Te Kura ā-Iwi o Te Wharekura o Mauao. Tēnei i te hāwhe, i te hāwhe muri e kī ana. Hopukina te poro e tama, te āhua nei tata turakina te poi nei e te, e te hopu, te hopukanga o te whana. Ko te kapu a tērā e mau ana i te haki, e noho makariri ana i pātai mai ia mēnā rānei e taea nei au te hēri mai ai i te ata nei hoi anō i whakakao ai ia i ahau. Tata ki te 11 a mēneti, karekau tētahi tīma e whai piro. Āe, kia mōhio mai koutou e kare mā, ko nā haurua o ēnei kēmu, ā, he 30 mēneti te roa. Nō reira, ka kotahi hāora te roa o ēnei kēmu. Ā, kia mōhio mai koutou e kare mā e puhi ana tā māua ko Tānekaha whare. Ā, ko te manako ia ka kore ā, e rere tahi te poi nei me tana whare, hoi anō. Tēnā pea, ka rere tahi ahau me tēnei tēneti. Āe, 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 captain goes down with the ship. Āe, ko Eru tē, ko Eru Harawira tērā taketake ake nō roto mai o Tūhoe, nō roto mai i te moutere o Matakana kua whanaia atu te pōro ki runga ki te puke, ki te Puke Sports and Recreation Club, te Puke Taweare. Oi. Kakaritanga nui tēnei. Āhua 12 mēneti tātou. A e pray ana, hoi anō kāre anō tētahi tīma kia piro. A he tohu tērā a, o te pai. A, te pai o te kēmu. A e pērā ki nā wāhine kotahi ana ki te whakangungu i tū i tainahi nei. A ki runga i te papa o Māramatanga ki roto o Te Piri Rākau. A ko Te Piri Rākau tērā i noho hei tāwharautanga mō tēnei kaupapa. A ko nā marae o Tūtereinga me Paparoa. Ā, ko te benji rā, ko te brimsy rā. Whanaia te poro, kua hopukina e Terence. Kua whakahokia te whana, ko te tāutuutu te kawa. Kua hopukina, kāore kore ka whanaia, karekau ka makaina. Ka hopukina, ka makaina anō. Ka hopukina e te ipupara, ka hopukina e te ipupara. Karekau noa iho. Āe, karekau, e, kāore te mokemoke te tuohu noa nei. Tērā, tērā tama rā mutunga kē mai nei o te, o te turi o te taringa, kāore i whakarongo ki ngā tohutohu. E, ko te kapua tērā e tū makariri ana me tana haki. Ko Nathaniel Tāne tēnei, tētahi o nā kāpene, tētahi haurua o te kāhui kāpene. Whakarite ana, tirohia e rā maihara wāhine mā, e. Anei ko te tīpare mā tēnei kei muri iho nei. Te pou mua, te pou roto, kei tōku taha. Oi, karekau noho ko, tā, ko tau kei tērā kua whanahia te poro, kare, kare pea koutou i te mōhio. Engari, hara tēnei i te kēmu poiwhana. Ai, hara kau tēnei i te kēmu poiwhana, ko te whutupōro kē. Ai, tohunga māua ko TK nei ki te whutupōro. Ai, ai, ai. Ai, ai. Mēnā i runga māua i te whira e, e kare he take. Kare he take o te, kare he take o te whakataetae. Ai, ai, ai. Ai. Kua piro mātou. Nā, kua, kua piro kē māua i mua rānō, e te, e te pupuhitanga o te wīhara. Anei, ko te tīma tāne tēnei. Te tere hoki o Aukaha. Ai, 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 ko Huiarangi tērā e āta whakarite ana me tana mūret. Ana, arā, arā nā kaiako. Ā, ko Quade Tapsell rāua ko Te Aihe Toma, ā, ētahi o nā pou, ā, whakatāmore o te karapu o Te Puna, ko Hayward Cook anō hoki tērā tumuaki o Te Wharekura o Mauao. Anā, kua whanahia te pōro. Kua hopukina, ai, kua tiri, kua huki raro. E hoa, hara mai e kare mā me nā kare tare ana e kare tare koutou te kite. Ā, e tino pupuhi ana te hau, e pākia ana e te uru kāraerae e te ua a Mahirangi. Ā, Erua, erua, er, eru harawira. Āe, ko Eru, Ed, Aroha ko mai Ed. e hoa, aroha mai e hoa. Ka pai. Whakahīhī ana tō pāpā i a koe. Arā tōna pāpā kei muri e mātakitaki ana, e rite ana ki te tukituki i nā poi nei me tana hamarara. Me tama Hara hamarara. mai, hara mai e Tīmoti, hara mai. Ka pai, kua rere anō te pōro. Rere whakamua ana he āputa nui kei reira. Tēnā Hoi anō, pea. karekau noho e āhua kaiponu te āhua o ēnei tama me te pōro kāre, Ai, ai. kāre kore e whakahīhī ana rātou. E puhapuha mai ana te, te uma. Ā, Kia show off me kī. Tēnā pea he, he piro kei te haere. Tēnā pea, tēnā pea he piro kei te haere e kare mā kua hua hāwhe wei tātou. Ah. Ai te hāwhe tuatahi, a 14, a 15 meneti whakatata mai ana, ana kua eke rā tātou ki te 15 meneti kua piro. No, Karekau noa hoi piro i te mea nō tērā atu tīma. E hoa, kua, kua Pacifica kē e āwhina ana i te tīma o Toi Ariki. Kāre pea rātou i te mōhio he whakataetae tēnei. Nā ko Eru tēnei, ko Eru Harawira tēnei. Tōna pūkenga nōku nō te mau te reo matakana. Ko Moiri Smith tērā i āta, i āta mahue i te, i āta mahue i te pō. Ana, he tukinga nui tēnei a Karemā, kia mōhio mai koutou. A ngā huarere e prei nei ngā tama, a mūtenga kē mai nei o te anuanu. Anō, anō ko te mirror o TK. Engari ko tēnei, ko tēnei taha o te kanohi, pai ake ki a rātou. Ei. Pēa nā pūkenga whutupōro. Ei. Toki. Toki. Tēnā pea. Toki Ka uru atu toki ahau uri, ki te, toki ki nā, amoamo. ki nā op, kapa ōpana. Ka karekau noa hoi hopukina, kua hopukina. Ah, kua puta ki waho. Kua tukia kēhia e te haki. Anei kia moe, ā, e kite nei koutou kua putaputa katoa mai te iwi, ā, ko Te Uru Pounamu McGarvey tērā, ā, ko Miracle Monga hoki tērā, tētahi o ngā, ā, ētahi o ngā tino ā, kaitākaro o te tīma wāhine o Rangiuru. Ā, ko Te Uru Pounamu te tuakana o Tāwharautia, nō te tīma wāhine o muri iho nei, ko te, te hāwhepe eke kē tērā. Toki ki te whai kōrero o Te Urupounamu. Pēnei me tana koroua me Ipo, tana kuia me Tītoki. Āna, kua, tia, kua turakina ki raro e kare mā. Ngā hua paruparu kē nā rautaki o nā poi nei e kukume ana i te makau e kukume ana. Ana e parahutihuti ana te rere o ngā waewae anō he tāri ana. E taea ana e ngā, e ngā kura aiwi te hopu ake i te pōro hoi anō kua puta ki waho. Ai e kare mā. Hara mai, hara mai te parahutihuti, hara mai te tere o tērā poi e kare mā. O nā, o nā, o nā ui o Ruātoki tērā e rārangi mai ana i muri. Mātakitaki nā tama tokotoru, tokotoru o te whakakanohi i tō rā, rātou kura. Ai, te tokotoru a Kōkāmutu, ko te tokotoru a Paewhiti tērā. Te tokotoru o Tīmoti, hara. Te tokotoru o Tānekaha, ko te tokotoru a Tānekaha ērā. Whai ko Titali tērā, o Hākōpa. Ko Huiarangi, ko Huiarangi hoki tērā. Ai, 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 ai. Ā, 14. Me āta mātakitaki tātou i te tūranga 14 e kare mai, ko Te Reiwhatu Chakiwai tērā. Ai, tētahi o ngā tauira o te poi nei o Tānekaha, taku tuakana nei. Kua hopukina te pōro kua rere, kāre kore ka whanahia. Ā, kua whai wāhi atu ia ki te whana, kua rere anō te pōro ki te toi o ngā rangi. Ka hopukina rānei e te wharekura o Mau o karekau noa iho. Ana kua hopukina, ā, kua whanahia, anō he poi whana, e rere whakamua ana te anga, e anga whakamua ana te rere o tēnei waka. Ko, haramai te triki o ērā nekehanga he horo, haramai. Nei a Shaun Johnson, I mean a Tāne Kahamāriu. Ai, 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 ai. Nāku kē a Shaun i ako. E rere whakamua ana karekau noa iho e pirangi te whakamahi ngā puta. E haramai, haramai te mā o tērā koti. Kore kore ka paruparu hena ka noho. E hoa ahu identity crisis taku reo. Kāre taea te whiriwhiri ko hea te reo. He piro. He piro, te āhua nei he piro. E ngana ana ngā tīma nei ki te, te whakapuke i a rātou kia kitea e rātou te pōro. Te tāhaetia. E taea ana rānei e rātou hei ākuanei tātou ka kite. He āputa nui tēnei te haere ake nei, ā, kua piro. Kua piro a Brimsey Marshall. Brimsey Marsh. Brimsey Marsh? Āe. Brimsey Marshall, nā tika tonu te koro nā Benji tērā. Āe. Te, tana tama. Yeah. Ah, ka, ka. Oh, tana irāmutu. Ā, kē, ka, ka rawe kē. Arā kē, ko te uri a Benji Marshall e kare mā nāna te piro tuatahi o tēnei tukinga. Mutunga kē mai nei o te whakahirahira, mutunga kē mai nei o te motuhake mō te tīma Pasifika. Brimsey rāua ko Mauri, Mauri Marshall. Ā, kia ora. Mō, Arā, he pakana kei te haere. Ā, Poraurangi e, e tautau ana te ngutu i te mea nāna, nāna tērā tukinga i āhei, whakaāhei. Ā, ko Tāwharautia tērā. Rāua ko te tuakana o Kobe. Āe, ko Tai, Tai O'Callaghan Solomon. Ā, e hoa, haramai, hara, haramai te tirikohu o tēnei pūtu. Haramai te tirikohu o tēnei pūtu. Ā, kua heke mai a Porourangi, ā, karekau, ko Kāwana kē tērā e tautau ana te ngutu. Tēnei e huna nei tōna mata mai i te kāmera. Oh, Kua rere. Pai poe. Kua rere tō tika. Mohi mai koutou kei tawhiti pāmamao kē tā māua ko Tāne kaha tēneti engari e rongo ana i te haruru o te papa haruru tapu ai. Ā, kāea, ā, i te rangi nei. Oh, kua whitu, kua eke ki te whitu māka te tīma Pasifika nei. Ā, ko Toi Ariki tērā e, e whai muri mai ana me tā rātou pīki whara kore. Mūtunga kē mai nei o te pīki whara. Ā, e āhua iwa mēneti e toe ana ki tēnei hāwhe tuatahi, hāwhe haora nā hāwhe. A o nā kēmu nei, ko Hāmi Ririnui tērā i whana i te pōro karekau noa iho i hopukina e te tīma Pasifika, kua whanahia anō hia. Nā ka puta. E hoa. Ha. Ko Hikitia rāua ko Tōia tērā e noho puke mai ana i runga rā. E hoa. Pai ki ake mēnā i haere kōrua ki te kura. Pai ko Titali tēnei, ko Nathaniel, āe, ka rere anō te pōro. Ko Brigham Jack Kino tērā. Taku mahara ko Moeri tērā, Moeri Smith, taku, taku irāmutu. Tēnā pea he mataku a Brigham, He nā mataku tama toa noio. o Pasifika. He mataku noio nō te, nō te hirahira o nā tama o Pasifika. Karekau noio i tāhaetia, heoi anō e rere whakamua ana. Ā, tēnei poi hoi anō ka turakina ki raro. Kua hīkina anōtia te pōro ki taku māra ko Hāmi tērā. Ui, haramai, haramai te uru. Haramai te uru. Haramai te uru o tērā poi. Ko Hākopa tēnei e whakataituara ana i wana tuakana. Wana ah, kua puta te pōro ki a Pacifica. E rere whakamua ana. Ka turakina ki raro, anō he pene rākau. Anō he rākau taumatua, anō he haki. Ana kua whanahia te pōro, ka hopukina rānei. Oh, te tīma Pasifika, oh, ko te tīma Pasifika tēnei e rere whakamua ana i tēnei wā e whanahia ana te pōro kia mo. Ā, karekau noa, kua tirikohu, kua tirikohu, kua hīkina, karekau noa hoi, karekau noa hoi pai te rārangi piro. E rere tonu ana te tīma nei, te tīma Toi Ariki, e whakatika nei i a rātou kei riro i a rātou he piro hoi anō kua rere te wīhara, kua tangi te tētere. Runga i te tangi o te tētere. Te hātere i te hāpā. Kāore kore hāparangi mai ana te iwi nei. Hūmere mai ana, e tautoko mai ana i a rātou nā uri. Ai, ai. E mihi hoki ana ki ēnei tauira kura ko puta mai. Ā, ka noho ko tēnei kaupapa hei taupoki te wāhanga tuarua o te tau kura. Koinei te wā tuatahi e tū ai tēnei kaupapa, e? Āe, nē. Āe, nā, tika, tika. Ko e kaupapa mutunga kē mai nei o te motuhake, nō reira e tika ana kia mihi a One Foundation, ā, ko Pacific Island Rugby hoki tērā, ko Pacific Island Community Trust, ko Toi Oho Mai. Ā, me pēhea e kore ai e puta he mihi ki a Zespri, nā rātou nei te kaupapa. Nā rātou nei hoki te pōhiri kia tae mai ai ēnei kura Māori, kia whai reo ai rātou, kia whai tūranga ai rātou, ā, i runga i tēnei momo ātamira, ā, nō reira e kore rawa e ai te kupu noa iho, ā mātou mihi ki a koutou Zespri, ā, hei a koe nei rātou tukituki ai, ā, ki te tīma o te Pāremata, ā, ko Matua Parkinson kei roto, ā, ko Piri Wēpu kei roto, nāku a Piri Ako. Ā, ko hīkina anōtia e taku uri, a e Brimsey. Ko Cash tērā. Ai, ai, Cash Farmer. Ui, haramai te triki o nā, o nā ringaringa, ui, haramai te triki o nā, nā rautaki. Ana, kua whakawhiti ētahi kaitākaro e kare mā. Āhua rima meneti, rima me te hāwhe meneti e toe nei ki tā tātou hāwhe tuatahi. Ana, kua Pasifika kei runga noa atu. Mā te whiti māka. Ko Pacifica tonu kei te pupuri i te mauri o te pōro. Ko tangi te tētere, ana, kua puta kua turakina ki raro. Kua hopukina. Karekau noa iho i turakina, hoi anō ko te mea nui kei te hanga whakamua te, te rere o tēnei waka. Karekau, ā, e whakamahia ana te nui o te āputa. Ko te āputa tēnei e rere haere nei. Oi, whakawāteahia nā waewae kua turakina ki raro te ara whānui a Tāne. Ā, me mihi hoki ki ngā kura kua piri mai tā tātou kaupapa ko Whakatāne High School tērā. Ko Tauranga Boys College. Te uri tēnā nā Brimsey, Brimsey Marshall. Ā, ka pai. Ā, Mauri Marshall. Ko Mauri, oh, ko te whānau Marshall kei runga e haere ana i tēnei wā, kua eke ināianei te tīma Pasifika ki te nama tapu, te hāhi Ringatū ki te 12, ā, māka, ana, anei ko te haeraita tēnei te whai mai nei. Ana, kua hopukina iho te pōro, kua whiua ki te taha. Kua tatataka ia ki te papa, engari, Ko Brimsey mā tērā kua Mauri whiua. Marshall e whakamutu ai tēnei piro. Āe, māna e whakatau i te pōro ki raro, kia eke ai rātou ki tēnei tūranga. Tuangahuru mā rua, ngahuru mā rua ināianei e kare mā, nama tapu, nama tapu. Anei e whakatika nei ki te whana i a ia te pōro. Kia mōhio mai koutou, pākia ana e te uru kāraerae, e te ua kōnehunehu. Ā, mutunga kē mai nei o te anuanu e kare mā te huarere o tēnei takiwā, Ko ā, Sam o te Dibben puke. tēnei. Kia ora. Whana ana i te pōro. Oi, koia tēnei ata wānanga ana, e ata rūnanga ana me pēhea rā, me pēhea rā. Parere ki mua ko Awhana. Ah, e hoa. Kua mihihia. Kua mihia, kua mihia. Kua mahue, kua mahue i a ia te, Nā te, te āhua nei he orite te kara o te pau uh, ki ngā kapua. Ka pai. Nā tēnā pea kua pai te hau o nā tama nei. Ai, titiro, titiro, e āhua puhapuha mai nei, āhua tautau ana nā titi o nā poi nei. E āhua tē ana te koito ētahi. Engari anō te Terence nei nāku. Nāku, nāku i ako pēhea te oma. Ai, ko tō māua, ahakoa e pupuhi kaha ana te hau o waho e te āhua nei, ka, ka rere tō māua ko, uh, ko Tāne Kaha Tēneti. Tēneti. Ai. Wiriwiri ana nā pona pēnei me te tīma toi ariki, kāre anō kia whai piro e noho ana ki te tūranga a 12 māka a te tīma Pasifika i tēnei wā. Kia kaha aku poi. Ā, ko, nā poi o nā, nā kiore o Ruātoki. Kārekau ka kitea nā kanohi i runga i tēnei kāmera. Nā, nā pūru chukichuki, nā pūru chukichuki o nai Tūhoe. Ā, e āta, e āta kakari ana, tahi me ngā tīm, tahi me nā poi o te, o te whare o Aronui, te whare kura o Mauao. E whakatika ana, anei, anei, parahutihuti ana. Sean Johnson mai. Ae. Ah, kua whanahia, kua whanahia ki waho. Kei te pai tonu. Ae. Kei te pai tonu, e hoa. Haramai te rereke o ēnei ture. Āhua kotahi me te hāwhe mēneti e toe ana ki tēnei hāwhe tuatahi nei e kare mā. Ā, ko te tīma Pasifika kei runga mā te 12 māka ko Toi Ariki e whai muri iho mai ana me te kore māka pīki whara māka tēnā mutunga kē mai nei o te pīki whara āhua rite ki ahau nei. Nā kua rere te pōro, kua rere whakamua āhua takoto takakau ana, kāore mō me aha ia. Anei, anei kua hopukina. Pakihiwi maere. Tukituki ana, tarati ana me he pūru. Hāraparapa ana. Hāraparapa ana nā tāri ana nei. Awa whiua te pōro ki raro ko tautau ngā ngutu ko Brigham tērā e whakaaro ana e hoa. Ā, kua taka nā nuntu a nā poai nei. E, Ana. E āhua pātai ana rātou ki a rātou anō, he aha rawa te hara i whiua ai mātou ki tēnei pūranga paru? Ai, ai. He aha rawa te hara? Ko nā kōrero i mua i tēnei, sa, toki rawa rātou ki te mōhio e i ka wini rātou, engari. Āe, te kōrero inā ma, me i reira koutou i te marae i te ata nei, e mutunga kē mai nei o te whakahīhī. Engari tae noa ki te kēmu, ana. Tae noa ki te kēmu, e kare noa kia whiwhi piro i te hāwhe tuatahi. Kei mua, kei mua rānō, kei mua rānō te ihu o te waka o Te Moana-nui-a-Kiwa, te waka o Tākitimu. Hui, ko Wātarawī tērā hia kai ana. Hungry bro. Hia kai ana. Haramai te pai. Kua rere anō te pōro, kua rere anō te maru. Utukinga nui, hui peke, peke, haramai te hopo tērā poe we. Haramai. Tukinga nui tēnei, tukinga nui tēnei, te haere ake nei, kāre anō te turakina ki raro, hoi anō te turakina ki raro. Ana, ka whiua te poro āta wānanga ana, tēhea te taha, ko hea te taha ka, ka haere nei rātou. Ko Moeri Smith tērā e pupuri ana ki te mauri. Ana, tēnei kēmu i tēnei wā. Kua 22 hekona pāhi mai te hāwhe taima. Ai. Ana, ko Hākopa tērā me tana tuhinga tuatahi. Ana, ko mahuia e te poro. E hoa. E hoa. Ah, one chance, boy, one chance. Hoi anō, pai. Tahi mahi, wei, tahi mahi. Hara mai, hara mai te pai nā kua whanahia atu te pōro. Te āhua nei, oh, e rere atu ana, rere atu ana ki tua o te wharau, ki tua o te wharau. E haere, eh, kia mōhio mai koutou e kare mā, ā, ahakoa hāwhe haora te, te roa o ngā, o ngā haurua nei, e rere tonu ana te, te tāima. Ā, e rere hoki ana, e rere tonu ana te, te ihi rangaranga i runga i te whira. Ahakoa kei te mahana kē māua ko Tānekaha i roto nei, kāore e kore e pākia ana e te mahana ao waho, ā, koia ko te, ko te wairua hihiri, te ngākau hihiko. Ana. Ana, kua rere. Hāwhe taima ināianei. Anei ko Tangi te tētere, ko tae tātou ki te hāwhe taima. Ā, ko nā piro mō te hāwhe taima i tēnei wā, ko Pasifika kei runga mā te 12 māka, ā, ko Toi Ariki e whai muri iho mai ana me tā rātou pīki whara kore. Ā, koia ēnei, ā, ko te hāwhe taima. Kōrero noa iho te mahi, nē? Āe, kōrero noa iho te mahi, karekau he tuara o ērā, o ērā kōrero. Ā, hoi anō me puta anō i a māua, Otirā i a tātou he mihi ki nā sponsors, ā, ki nā ringaringa me ngā waewae i tū ai te kaupapa. Ko te One Foundation tērā, ā, ko te Pacific Island Rugby tērā, ko te Pacific Island Community Trust tērā, ko Toi Oho Mai anō hoki tērā. Ai noho hei huruhuru, ā, mō tēnei manu, ā, e rere ai ia, ā, ki ngā taumata angitū o tēnei mea o te whutupōro, ā, hoi anō, i noho ko te whutupōro i tēnei rā e kare mā te kauwaka o te kotahitanga i waenganui, ā, i te tīma Toi Ariki, te tīma o Nā Kura ā Iwi, ā, me te tīma Pasifika Under 18 Boys. Ā, koia ēnei ko nā mihi matakuikui te rere atu nei ki a koutou katoa. Ā, tēnā anō tātou e te iwi i hoki mai tāwharautanga mō tēnei kaupapa, koia tēnei ko te tukinga a te tīma Toi Ariki o Nā Kura ā-Iwi o Aotearoa e tukituki ana ā, i te tīma Pasifika Under 18 kia mōhio mai koutou, ā, kua whakawhiti ināianei, ā, Ko te tīma Toi Ariki tēnei e rere whaka te uta ana, ā, ko te tīma Pasifika tēnei e rere atu ana ki ō rātou moutere, ki ō rātou moana, ki ō rātou kōawaawa, ā, ki waho ki te Moana nui ā Kiwa. Ā, ko māua tēnei, ko Tānekaha, ā, Rāwhiti Ihaka, Māriu tēnei te hoki mai nei. Anā, kua whanahia te pōro. Kua hopukina e Pasifika e rere whakamua ana. Te ihu o tō rātou waka. Āe, kei te pupuri tonu a Aukaha i tō māua tēneti i naia tonu nei. Āe, kei rere te poi nei, kei rere. Te hau, te hau a, te hau o Kiwa. Hui, o Kiwa McLean. Ka pai. Mohio mai koutou, Ko ngā tatauranga i tēnei wā 12 māka, ā, kei a Pasifika, pīki harakore ki a Toi Ariki, engari āhua whāngā kore kei te, kei te mea tāima nei, kāore anō kia tīmata te mea tāima nei, hoi anō ko te mea nui kua tīmata te kēmu, kua tīmata te wairua hīkaka i waenganui i ngā poi nei, ā, rere ana te ihiihi, rere ana te wehiwehi, rere ana te wanawana i runga i te papa tātāhaenga o Tūmātauenga, te kauhanga o te riri kua hopukina iho te pōro. Kua rere, te uri a Benji, nāku ia i ako. Engari anō tēnā nā, nā Tāne Kaha i ako ki te tiriko. E hara, e hara. Kua rere anō. Haere tino whakamahia ana ngā aupua, ngā āputa o tēraka taha. Nui tēraka taha. Kei hopukina anōtia e nā, e nā ipu para. Pērā i mua rā. Kei mahue te pōro ki a Te Urewera. Kia mōhio mai koutou nā Tāne kaha tēnei, ēnei huarere mutunga kē mai nei o te kino i hēri mai i te wā kāinga. Pai ko Benji tērā e whakamātautau ana. Ah, ko Brimsey tērā e whakamātautau ana i te, i te tepe taha a tana hā matua. Tana karanga wāpā a Benji. Nui te tepe taha. Nō ngā taika, e, nō ngā taika. Mōhio mai koutou e kare mā ētahi o ēnei poi pai ki ake mēnā i prei a Prei poi tūkohu, engari anō te 22 rā mutunga kē mai nei o te taikaha kua tukia ki raro kua turakina, kua tuaina e te toki 22. Ētahi o ēnei poi pai ki ake mēnā i prei poi whana. Whahanahia te pōro ki waho. Karekau noho kua hopukina. Ei, surely harakau i te piro, surely. E harakau tērā i te piro e tai mā. Hoa. Anā, kua hīkina te, te wāhanga tuarua o te kura e kare mā. Ā, hoi anō, kei, re, kei konei tonu ēnei poi nei e whakatairanga ana i ngā kura ā-iwi me ngā uri o Te Moana-nui-a-Kiwa kei ngā kura nei e haere ana, e ako ana. Ā, ko Brigham tērā i whana i te pōro, ko te 22 tēnei e hopu ana. Ko te hokotahi. Ū, auē! E, mutunga kē mai nei o te hirahira tērā tepe poi, engari i turakina koe ki raro e te tima toi ariki. E kakari nei kei riro i a rātou he māka ko te reiwhati tērā i tirikohu. Ā, nā, ka pai e hoa. Hara mai, hara mai te pai o tēnei tukinga. E kare maha, kua patahi ana a Matimati. Tata rawa ki te piro. Ai, Engari kei tata te rawa haere ana. tonu. Rere tonu ana, e, karekau noa hui tepe, kua hopukina, kua hopukina. E whakatātā atu ana, ā, kua piro, kua piro anō a Pasifika e kare mā. Ā, Toi Ariki e kare mā, kei hea te whakatinanahanga o ngā kupu whakatakotoria e koutou i te ata nei e kare mā. Heka, hekea. Nā te mea karekau rātou i mahia i te haka i te tīmatanga. Ā, karekau, karekau noa iho i haka, karekau noa iho i puta nā tohi a Tānekaha i te ata nei. Ka waiho mā, ka waiho mā Hākopa. Karekau noa iho rāua i uru atu ki te wai, ki te wai whakaika, ki te wai tohi mauri. Engari ko Mauri Marshall tēnei e whakapiro ana mō. Hānei Marshall e kare mā. Ai. Ko he uri nō Benji Ma, oh, Tāne Kaha Māori. Oi, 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 oi. Kia mōhio mai koutou e kare mā, ko Local Gecko Productions tēnei e whakapāho mataora atu nei ki a koutou katoa. Ā, Pakihi Māori e kare mā, ā, me pēhea e kore ai tātou e tautoko i ngā pakihi Māori i roto i tēnei wā o te kōwheori e kaha pā nei, ā, ngā āhuatanga o te wā e kaha ngau nei i a tātou, ā, nō reira, me he kaupapa ā koutou, toro mai Local Gecko Productions, ā, hei whakapaho atu te āhuatanga ki ā koutou nā kaupapa. Whai anō ia nei e whakatika nei a ia anō, ana, kua tū ki runga i te hiwi ko Hana te pōro. Kua mihihia. Kua mihihia, kua mihihia. Kua poroporoākitia, kua tangihia. Kāore kore e tautau ana te ngutu o te kōiko. Ai, ai. Tēnā pea. 17 māka e kare mā Pasifika kei mua e ārahi ana mā te 17 māka. Ko Toi Ariki me tā rātou Mutunga kē mai nei o te pīki, mutunga kē mai nei o te nui, ā, kore mā, ā, ko Hāmi Ririnui tērā e kohukohu ana ki tana tīma e kōhetehete ana. Ko tā māua ko Tānekaha tēneti tēnei te rere haere nei, ā, kua tū ake māua ko Tānekaha ki runga, ā, ko Tānekaha ki runga i te tūru i te mea he poto kua tū ake a Tānekaha ki te, ki te mau i tō māua whare. Ka tataki mai te whare o ngā ture, ka tataki mai a ngā tīma nei. I runga i te papa o Tātāwhāinga te kauhanga o te riri. E whakatika nei kia riro i a Toi Ariki te piro kotahi noa iho. Kotahi noa iho te mahi. Tahi te, tahi te mahi e kare mā, tahi te mahi. Tahi te mahi. Kāre anō kia hīkina e rātou a, te, te rangatiratanga o tērā mahi hoi anō kei te pae kei konei māua ko a Tāne Kaha e whakamīere i ā koutou taringa. Ki ā māua kōrero. Toi Ariki, kia kaha rā koutou. Kia kaha. Kia kaha koutou ki te hiki ake, ki te hāpai ake, ki te amo ake i te āhuatanga ki ngā kura ā-iwi. Hiki i o koutou ngā kura ā-iwi. A katoa o te motu kei ō koutou pokohiwi mai re e pīkautia ana, nō reira kia, kia kaha e kare mā. Kia kaha e kare mā. Whoatu, whoatu whana tū. Ana kei te heke mai a Brigham. Te heke mai a Brigham. Hū, anei e kare mā, kua huri te tai. Ana. Kua huri te tai. Ko nā waewae tapu e, e, e tākaro ināia tonu nei. Ai, ko nā waewae tapu kua eke ki runga. Ā, kene pea kei a rātou te oranga mō tēnei tīma. E whakatika nei i a rātou. Ko Hanahia te pōro. Mutunga kē mai nei o te parahutihuti ētahi o nā poi nei, hui hara mai te poi. Ana a Ruatoki e tohi ana nā wai te pōro ka tikia. Auē. Ruatoki e, e pūru ana ki a rātou anō. E parakitihi ana wētahi. Kāore e kore ka eke mai rātou ki runga i te tīma. A tōna wā pea, e. Pai, ko te tīma o Toi Ariki tēnei kei a rātou te pōro. Ā, o te manako ia ka riro i a rātou, ā, he piro i tēnei wā kāore e kore e whakatika ana rātou i a rātou anō i roto i ō rātou māhunga, hei, e hīkina e rātou tō rātou kēmu, tō rātou kēmu a, kēmu a, koia tēnei te whakataetae atu nei, koia tēnei te whakapāho mataora atu nei, ki a koutou katoa, e mātakitaki mai ana, ā, ko Tirikohu ki raro. E, ngā huarere, kare mā ngā huarere. Kua puhia te a. Kua māhū te pōro, kua māhū te pōro. Tautauhia te paraoa, we, tautauhia te paraoa. Tautauhia te paraoa. Ā, ko Richie McCaw rāua ko, uh, rāua ko Jonathan Thurston, uh, kei te, kei te whakapaho atu ki a koutou. Hei nā e tonu nei. Toki mātou ki te tākaro whutupōro. Āe, mutunga kē mai nei o te Koinei tō mātou mahi nā te mea karekau rātou e pīrangi mātou ki runga i tērā whīra. Āe, āe, ki te, inā, inā māua i eke, e, karekau he whakataetae, kua wini kē. Āe, kua wini. Engari kia mōhio mai koutou āhua, kāpuapua ana te puke i tēnei wā, heke mai ana te ua kōnehunehu, ā, pupuhi ana te uru kāraerae, ā, hoi anō e maha ana, mahana ana a waho a roto anō hoki i te āhuatanga i tā tātou kaupapa. Ā, te manako ia ka hiki ake, ā, ka hīkina e Toi Ariki te kaupapa nei. Ā, kia mōhio mai koutou kotahi noa iho te whakangungu a ngā tīma i Tainahi, hei tū ki runga o Māramatanga Pā, ki roto o Te Puna, ki roto o Tauranga Moana. Hoi anō, ko te wāhi e tū nei tēnei kēmu, ā, ko te, te Puke Sports and Recreational Club. Ā, Ā, koia tēnei te whakapaho mataora atu nei. Ui, peke taiapa, mutunga kē mai nei o te tohunga nā mea o Ruatoki ki tērā āhuatanga ki te peke taiapa. Tohe ana i te tohe. Ko wai ka... Ah, ko Eru tērā. Ko Eru Mangumangu here, uh, Harawira tērā. Pai ki ake mēnei noho ki te tīma Pasifika. Ā, ko te ihi tēnei e tohe ana me tana mūre te mūtunga kē mai nei o te hirahira, mūtunga kē mai nei o te maruehu. Ko hīkina anōtia te pōro kua rere anō ki mua. Kua rere te tauihu o tērā waka ki mua hoi anō, kua tau ki te waka tapu o Tāne, kua, kua hīkina, kua hīkina e te kehu kē o Te Arawa. Ā, kua whakamoea te tīpare. Kua hīkina anōtia e Kobe, ko Hanahia, e, kua turakina ki raro. Hei a te reiwhati ki runga. Karakau no hui hopukina i te reiwhati. Anei, oi tēnei. Āmiririnu. Āmiririnu, ū. Pāpaka, e haka pāpaka ui ahau. Ara mai, oi, i whiua ki te haki, i whiua ki te haki. Auē. E kare ma, hara mai, hara mai te koe o tēnei, whai, whai. I whiua ki te haki, karakau noa iho i hopukina e te hiwi. Hara mai, hara mai te pai. Nā te heke mai o te hūpē a Hāmiririnu Nā te heke mai o te hūpē. Ai, ko Pasifika kei te toa inaia tonu nei. Iwa ah. meneti, 23 hekona i roto i tēnei wāhanga o te Mutunga kē mai nei o te arokore ētahi o nā mea toi ariki. Whakarongo ana ki nā kōrero a te, a te Kīngi Raiona, Hākuna Matata. Hoi anō, he whakataetae nui tērā, hei aha tērā kōrero. Me aro kē koutou ki te whakataetae kei mua i te aroaro. Hei aha noa iho te Hākuna Matata. Ko te, whaka, ko te whītiki whakatika kē e kare mā, whītiki taua e kare mā, whītiki taua hei tama tū. Koutou e kore mōhio a Huiarani, a, e ko tōna koroua, a John Ranihau, e tari o nā, o nā kaumātua o tō, ai, nā, nā tipua o tō mātou rohe, a, ko, ai, ai. Tētahi o nā tipua o te ao Māori. Ai, ai, ai. Ana, Tristan. Tristan, no, no te rohe o Whakatāne. Oh, e. Kia mōhio mai koutou e pupuhi ana tā māua ko, tā māua ko TK Whare. Kei te puhia e te hau. Ā, ko te, ko te mahi a Toi Ariki e kare mā. Ā, ko te hāpai i te āhuatanga ki tā tātou kaupapa. Participation me kī, ko te kuhu mai ki te whakarangatira, ā, ki te whakaariki mai i tā tātou kaupapa. Ā, kāti ko te mahi tēnei te haere ake nei. Nā, kua tukia. Tukia, ko hopukina e te whakatūwhera, whakatūwhera ana i te ara hānui a Tāne, ko Maihikia tēnei, e tukituki ana, e tohe ana. Ko tōna kī karekau ia e purei i te whetupōro, purei ia i te pahi ki te pōro. Poi tūkohu. Ā, kua whai piro anō a Pasifika. Ā, hāra mai e kare mā. Kotahi te mahi, kāore i tutuki. Kotahi te mahi kāore i tutuki, hoi anō ko te mahi he whakakanohi te āhuatanga ki ngā kura ā-iwi o Aotearoa, ā, e rangatira nei mātou i a rātou, ā, i te āhuatanga ki tēnei kēmu, mutunga kē mai nei o te motuhake, mutunga kē mai nei o te hirahira, ā, me pēhea e kore ai e hoki ngā mihi, ā, ki ngā ringaringa me ngā waewae o tō tātou kaupapa, ko te One Foundation. Joseph Asu. Ko te Pacific Island Trust, ko te Pacific uh, Island Community uh, Trust tērā. Uh, me pēhea kore hoki nā mihi uh, ki a koutou toioho mai. Nā, hoi anō, ho mai anō nā kōrero, ko, ko wai, ko Joseph. Joseph, right. Joseph Asu i whiwhi piro. Ah, tēnā rawa atu koe, Hōhepa. Ingoa Ngāti Awa tērā, Hōhepa. Tēnā rawa atu, Hōhepa te pūru. Ohepa te pūru, tēnā rawa atu koe e tama. Ko Sam Tibbin tēnei. Haramai, haramai Hāmuera. Hāmuera. Oh, aue, kua taka te pōro. Kua e hoa, e pūhia te pōro e te... Pūhia te pōro me te koeko e te uru ka raerae. Oh, te āhua nei ko te football kē tēnei te haere nei, ko te football kē. Kua mate ki te pupuri i taua Ā, ko te hau tapu e rite ki te kai nā Matariki, ko te hau o Kiwa tērā i pupuhi i te pōro. Ā, kia rere ki waenganui i ērā pou 24 ināianei e kare mā. Kia kaha, Kotahi te kōrero ki a koutou e kare mā. Kia kaha, Toi Ariki. Kia kaha. Tāwharautia. Toi Ariki, tāwharautia. Pasifika, kua eke ki te 24 māka i āianei nā. Toi Ariki. E whai muri iho mai ana, ā, ā, me te pīki whara kore, ā, kāore e kore, ā, kei te whakarongo ake, ā, ki nā kōrero a ngā tīpuna e mea ana te kaiako whakaatu mai, ā, i pērā. Karekau noa iho, e. Karekau noa iho. Te āhua nei, ko show me, don't tell me tēnei te haere nei. Karekau noa iho i whakapono ki nā kōrero a nā kaiako i te ata nei nā. E hoa e kūtia ana ki raro. Ā, ko Cash tērā. Te pūtea. E, ko te pūtea nui a Rehua. E. Pūtea. Pūtea, kā, tō papai, tēnā rā atu koe e taku uri, e te uri. Ai, ai, ai. Ara mai te hirahira o tēnei kēmu e kare mā. Me pēhea e kore ai e, e kuru ō koutou mata. E kuru ō koutou mata ki ō koutou, ki ō koutou hārangi e kare mā mutunga kē mai nei o te hirahira. Ko Nathaniel Tāne tērā tētahi o nā kāpene o te tīma Toi Ariki. Tērā atu ko Moeri Smith. Moeri Harawira tērā i whiu i te pōro. Te whakatika nei kei ruru i a rātou he piro. Tēnā pea, rahi ake nā pihikete i kaina e Huiarangi. E, I te ata nei. Āhua rahi tonu nā slices a Huiarangi. Ai, ai. Pēnei, pēnei me te, me te cash nei, kāre haramai ki te kai, āta whakarite. I tohi pea. Yeah. Nā, kua turakina ki raro, kua tukia. Kua Kua topea. Te reiwhati e tērā tākara. Kua hautopea te uru rāwhiti. Kia mōhio mai koutou e kare mā whakatata atu ana ki te rārangi hāwhe. Te rārangi haurua o tēnei hāwhe tuarua a tātou. Ā, kua piro anō. Kua whai piro anō a Whika. Hara mai, hara mai e taku uri, taku irāmutu. Tēnā pea. Ko Brimsey, taku irāmutu tērā e kūmā ko Brimsey. Tēnā pea ka whakamutua te kēmu ināia tonu nei. Pai kia, e hoa, e hoa, kei hea kē tō whakapono, e hoa, hara mai. Whakapono ki ruta i, ki roto i te tīma Pacific. Ā, ko te māharahara kei ahau, ā. He aha tērā? Rua kia rua, rua kia Brimsey, rua kia Mauri. Ai. Wai ake. Joseph. Joseph hoki tērā. Nā, nā, tēnei poai, nā ki i whiwhia. Ka pai. Te whanakai taua tēnei te haere ake nei. E kare, kua whiua ki tērā atu taha o te puke. Kua rere ki te Zespri headquarters. Tēnā pea ka tae mai tērā pōro me ētahi kiwi fruits. Tā, he orite te hanga o tērā pōro ki te kiwi fruits. Nō ngā orchards o Ngāi Tūkairangi, we, arā mai. Ana, e whakarite ana, e whakatika ana kia whanahia te pōro. Te tīma toi ariki tēnei e tīmata ana. Ko Kobe tērā. Karakau. Ai, ko Kobe. Ai, ai, ko Kobe tērā. Ara mai te hirahira o tēnei kēmu e taima. Ue, tukinga nui. Tukia ki raro. Kua turakina, kua tuaina e te toki takahuri nei. Ah, kua taka! E, he, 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 kua tautau te ngutu. Koinei te wā he tama mā kia whiwhi piro. Kia Koinei te wā e kare mā e whakatata atu ana koutou ki te rārangi piro. Kua aua atu i te hāwhe tāuma ināianei. Āhua 13 mēneti e toe ana ki tā tātou kaupapa. Nā tēnā pea ka haere ahau ki Mekitānara a muri i tēnei. Ka pai ki ake mēnā i haere ināianei. Āe, āe. Ō whakaaro mō tēnei kēmu e hoa? Ei? Ō whakaaro mō tēnei kēmu e hoa, he whakaaro rānei wāu? E hoa! Aroha mai, aroha mai. Oh, oi. Kia mōhio mai koutou e kare mā. Pūhia ana tā māua ko, ko TK Whare. Tata, tata whara tā māua screen nei. Tata whara tā māua pouaka whakaata nei. Hoi anō nā te tere o TK ki te hopu ake. Pai ki ake mēnā i runga ia i te whira i te me he pērā rawa te tere o tana hopu. Ana, kua wini mātou, kua wini mātou a Toi Ariki. Āe, pai ki ake mēnā i haere māua. Hei aha noa iho te, te whakawāwā mā, mā roto nei. Āe, āe, āe. Kī mai, kī mai tā mātou whaea, ā, ka pai noa iho kōrua, he mahana. Kua hopukina. E rere ana. E rere whakamua ana. Ā, kua pūhia te wīhara. Ā, kua pūhia te wīhara. Kī mai tā māua whaea nei, e, ka mahana noa iho kōrua, karekau he hau. Karekau he āwangawanga, karekau he āmaimai, e tama, hara mai, hara mai te pupuhi o te hau nei, e kare mā te hau o Kiwa, te uru kāraerae. Ana, ko te kakaritanga tēnei te haere ake nei, ko te, ko te nonoke tēnei te haere ake nei. Ko Eru tērā, te tama a Weech tērā. Kua hopukina te pōro. E, kua turakina ki raro, kua topea te uru rāwhiti. Hāra mai e kare mā 14 te pāmahana i tēnei wā. 44 kiromita te tere o te hau. Engari anō ahau, 45 kiromita te tere o taku oma me i runga au i te whīra. Ka aroha kē nā tauira o te kura i haere tawhiti mai kia riro i a rātou he mahi. Kāore i kore, haere noa iho mai rātou ki te mātakitaki kātahi ka riro i a rātou he mahi ka aroha kē. Ka aroha kē. Ka aroha kē te tīma o Toi Ariki. Ai, kia pūhia rā koutou e te hau o te ora. Engari kei te pae tākaro a nā poi a Ruatoki i aku kitena. Ai, tēnā koe. Tēnā koe. Anei e Karema. Takoto, takoto mārire noa iho ana te āhuatanga ki ngā poi nei. Whakapuke ana. Ā, karekau noa iho i whiwhi te āputa. Kua tukia te kanohi. Kua hinga. Te mana kuia ka kore a ka kore a mea e ka kore a a fist e rere. Hoi anō, i a tātou e tatari ana me puta i a TK he mihi. He mihi atu tēnei ki nā kaitautoko o tēnei kaupapa ki a One Foundation. Nā rātou nā kākahu i whakaritea. I tēnei kāmera, i nā kāmera, kia mātakitaki ai koutou i te kāinga. He mihi hoki tēnei ki a Pacific Island Rugby, Pacific Island Community Trust rātou ko Toioho mai. Ko te wharekura mau o tēnei, me te tīma o nā kura aue, ko whana te poro, ko whakahokia te mauri ki waho, ki waho i te kēti. Koinā kē te rautaki a nā, nā poi nei tēnei rangi nei e Karema. Kua tukia te, ā, te taiepa. Karakau noho i uru atu ki te urewera e tūtū mai ana i muri rā. Nā rākau. Nā ko Pacifica tēnei, kei a rātou te mauri o te, o te pōro, kei a rātou te mauri o te kēmu. Ai, ai. E ārahi ana mā te 31 māka. Nā kua whiua te pōro. E rere kotahi ana te, te rere o ngā waewae. E kotahi ana te mahi e tapatahi ana. Ā, ka pai ko taku uri tērā ko Brimsey. Kua rere anō ki waho ko Tajay Raniera Douglas tērā i peke taiapa. Koina kē ana mahi i ngā wīkēne. He peke taiapa. Ka tata ki ngā hoa o Ruātoki. Mea ako, e, he mea ako. Ka pai ko te tīma o Toi Ariki tēnei e whakatika ana. Kia hopukina e rātou te wheore i ēnei ruarua mēneti, i ēnei waru mēneti e toe nei ki tā tātou kaupapa. Ai rere whakamua ana, i anga whakamua ana te rere o tēnei waka e kare mā kua whiua te poro karekau noho i hopukina kua tū anō. Kei ake wana taituara, ana kei te taha matau i e whiua ana. Ei, kei tawhiti pāmamao e haere ana. Ai, ai, ai. E whanahia ana. Koirā, Ka hopukina rānei e tētahi, ka hopukina rānei karekau noho, ka hopukina e Toi Ariki. Koinei pea te wā e kare mā, koinei pea te wā ki a rātou. Ai, ai, ai. Te riro i a rātou he māka. Ka aroha, ka aroha. Ai, ko te mea nui, ko te mea nui ko te aroha. Ki te kēmu, ki te reo, nā kura ā-iwi, te hononga māreikura i waenganui i te tīma Pasifika me te tīma o Toi Ariki. Ko te mea nui ko te kotahitanga. I runga anō hoki i te whakaaro kotahi. Anei, anei, kua rere anō te mauri, kua rere anō te pōro, kua rere whakamua, kāre kore. Kua piro anō hoki taku irāmutu nei. Kua, kua piro. Hara mai te pai o tēnei tīma Pasifika e kare mā, kia mōhio mai koutou kotahi anake a te parakitihi ā, i āhei ai rātou ki te whakaratarata i tainahi nei. Anyway. 17. 17. Dane Nathan. Dane Nathan, eh? Dane? Dane Nathan. Dane Nathan. Hara mai tō taikaha, boy. Penge ko no tēhea kura? Ki ana? Kāre kore nōku nō Ngāti Awa. Nā, kare kore nōku. He uri nō Te mana kuia kā kore noa iho tēnei a poi koiko e rere. Ko Brinsley Marshall tēnei e kiki ana i te pōro. Tēnā pea ko āhua whara te waewae a, a Sam Dibben. Hamuera, Hamuera. E hoa, ara mai te kī, ara mai te tīkohi o tērā, we. Pai kia ake mēnā i riro mau ngā, ngā piro e hopu. Hei aha noa iho te whana, waiho mā Sam, waiho mā Sam, waiho mā Hāmuera. Ā, ko Porourangi Craig tēnei te hoki mai nei, ā, ki runga ki te papa o Tātāwhāinga ki te kauhanga o te riri. Ā, ko te tīma Pasifika tēnei e ārahi ana i tō tātou kēmu mā te 36 māka. Ā, ko Toi Ariki e, e whakatata atu ana ki tērā taumata, ā, i te kore. Hei, na, heoi anō, māra tātou nā te kore ko te pō, A te pō ko te ao mārama kāore e kore. Ai kare mā ka tau mai te ao mārama ki runga ki wēnei tama i tēnei wā nei. Āhua rima me te hāwhe mēneti e toe ana ko Eru Harawira tērā. Te tama aramahou. Get up, get up. Hey, you got a job, bro? E whakatika ana. Kia riro i a Toi Ariki he māka i ēnei hēkona nei. Hēkona nei e kare mā. Mēneti noa iho nei e toe nei ki tā tātou kaupapa. Tā tātou kaupapa mutunga kē mai nei o te motuhake. Ah, ah, tēnā pea ka, ka ah, jump on nā tama o Ruātoki i te taha. E, kore, kore, ka puta a Wātarawī ki te tātaki i te haka. Ah, ah, kana kua piro rātou a Toi Ariki. Ah, kua piro rātou i a Ruātoki. Kua pirau rānei. A pai. E, ko te mate kē o te noho tahi ki te marae rongo, rongo a Pasifika i ngā, ai, ngā rautaki o Toi Ariki. Ngā rautaki. Ai, ako rātou i ngā nekehanga, i ngā rautaki. Te rautaki tahi a Tūhoe. te hokotoru. Te hokotoru. Te hokotoru, te hokorua. Me mihi hoki ki te kaupapa o Nā Kura ā Iwi. Mihi ana ki nā tokotoru a Ramahau. Mihi ana ki te tokotoru a Eruera. Te tokotoru a Nathan. Hey, Kia tāne, kia tā, kia tā, kia nē, kia kaha. Kia tāne kaha, kia māriu, kia rangi. Waikorere anō te pō, e kare mā, ara mai te hirahira o tēnei kemu e kare mā, ko, e, uh, ko Eru Hirinui tērā. Kua ea a Pasifika i tēnei kemu. Ah, kua ea, kua ea i a rātou. Hoi anō kāore e kore, uh, e whakaaro ana rātou, ui, hara mai te, hara mai te nui o tēnei kakari e kare mā. Āhua, 3 mēneti e toe Tēnā ana. pea karekau mā te kōrero te mahi i te, i mua i te Oh, kēmu. Ana, kua taka te pōro. Hei aha, hei aha noa iho te kōrero mēnā e kore rawa e pahawa i a koe te whakatinana i ērā kōrero. Pai ki ake mēnā i riro mā māua ko Tāne Kaha tēnei kēmu e pīkau. Māua tahi ki a rātou katoa. Kua uru atu māua ki nā kapa ōpan. Āe, āe, kua mōhio mai koutou ko māua ko Tāne Kaha kei te haere atu ki te whakamātautau i te kapa Ōpango hei tērā wiki. Pērā rawa tā māua pai hoi anō, ā, ko te āpōpōtanga o te kapa Ōpango kei roto i ēnei poi nei e rere ana. Anā, ko te tīpare mā tērā e rere whakamua ana, ā, kua turakina ki raro. Kua tanumia te kanohi ki roto i te paru. Ko tāpukengia. Ara mai e kare mā, ara mai. Mutu tēnei kēmu. Whangai a Brimsey Marshall, te pōro ki waho. Ā, pai Primi, e, ka pai Brim. Makariri ana tērā tama. Makariri ana, hara mai te makariri kua kuhu atu ki te tāporena. E. Tahi te mahi e kare mā, tahi te mahi. Ai. E whakatika nei a Toi Ariki kia hopukina e rātou te heore o Pasifika e ārahi ana mā te 36 māka. Ā, ko māua ko Tāne Kaha tēnei e whakatika ana kia, kia whai whare ā tērā tau. E, ko te mana huia ka whai whare. Ko te kau he tēneti. Hoi anō, ko te mea nui e mahana, e mahana ana māua i te āhuatanga ki tā tātou kaupapa. Ā, me te piri mai a ngā whānau o ngā poi nei, a ngā kōhine nei, ā, hei tāwharautanga mō rātou i te āhuatanga ki tā tātou kaupapa. Ā, āhua tahi me te hāwhe mēneti e toe ana, hoi anō ko te mea nui, ā, kua tūtaki ēnei poi, kua tūtaki ēnei poi, ēnei kōhine, ā, kua honoa te hono, ā, kua kotahi anō rātou i raro i te whakaaro kotahi. Ā, mā te aha i te tiki atu i te whutupōro hei kauaka mō tēnei mea mō te kotahitanga, hoi anō ko Hākopa tēnei e rere ana, ko taku urupū, taku urupū toa tēnei e rere whakamua ana. Ko Eru tērā e whiu ana i te poro e maka ana, e maka whakamua ana. Kua hanaia ki mua, kua hopukina iho, ā, kua kikia ki waho, ki tua o te wharau. Kua mutu te kēmu. Kua mutu. Kua mutu te kēmu e kare mā, furu taima, furu taima 36 ki a Pasifika. Hoi anō e te iwi. E kore noa iho ki a Toi Ariki. He mihi atu tēnei ki a koutou nā kaitautoko, nā kaimātakitaki i tō mātou kaupapa i te rani nei. Kua tutuki, kua ea, kua ea nā mahi i tēnei rani nei. Mēnā e pirangi ana koutou ki te mātakitaki anō i te āhuatanga ki tā tātou kēmu, tēnā haere atu ki te whārangi pukamata o te Bay of Plenty Rugby Union. Ā, hoi anō e kare mā te āhua nei, kāore e te moho mēnā rānei ka puta mai ēnei poi ki te haka. Ā, kāore e kore. All good. Are we gonna do the, are we gonna commentate the highlights? Oh. Oi ana e te iwi, ko Tāne Kaha Māriu tēnei. Ā, ko au Kaha Dixon tēnei e mihi atu nei i tā tātou kaupapa mutunga kē mai nei o te motuhake. Ā, e kore rawa e ea i te kupu noa iho te nui o ngā mihi ki a koutou he auku rangatira, Turau Parea, Turau Hawaiki. Hawaiki.